Chere tu, laso pirthe along jongsi monit akai kelonglo pulotangte, kesung atovar konat penlo ne kevangji, lake jokta chechinine. Kechobai alam ningje tame, sita kachobai alam kaningje nangji aron do. Kachobai alam kaningje along emethang aphanta thang akesung avedet nangji lapen hala nangkarjudun amonit abang aphanta thang aning ke-oi ason pavedet nangji. Atheke laso pirthe along anuttin ta ahokpet mate pachobaibe pin pu abangphu ave. Nanglitum matha tahai, araki kethenei laso pirthe along kopilo? Araki kethenei ke sonthom vet, sita ke-ongdung atum kachini ke hor, drugs lapen kaprek kaprek addicted ason do. Sita halahai along ke damde. Halahai ke isi abe pu si hok damchotji. Araki kethenei monit atum along ke sonthom vet. Lasi eson abang ke kamek-i mate mek kejang kangtung, lapen sonni abang ke kangchir kalang-it, lapen sonthom abang ke sex. La sonthom henlo araki kethenei. Kangthirjir Bible along ketok alam do. Phere deri chere tu pu. Kopi athesi phere deri puta pu lapen chere tu puta kepulo? Labangso alam nangli chini ma? Atheke ahokpet alam lahenlo. Phere ri puke nangli methang jongsi mesen, nangli methang jongsi ahokpet pulotangte jat ason ta phere ri pusi nangpulo. Sita nangli jongsi henodak mate nangli jongsi ahokhe pulotangte lake nangliphan chere tu pulo. Arjutha, neli kachini-o ke kali, bonsitame ahokpet alam ke ahoksi ningje nangji. Atheke kachobai alam ta ko-ansi ningjepo, kachobai alam kaningje ebe chinghoi nangne, lapen kachobai alam kaningje penke thang ale ta ave. Laso pirthe along nangli kachobai alam ningjepik tahai, lapen ahok asonthot nangli cheplang tahai, bonsitame monit atum malomso aphansi nangkroidun chotji. Komatne jongsi nangliphan lam ningje thekpik laso amonit jo pu nangpu pulotangte, nangli pilo kachematha tha ke, nangli ning oilak lason tong kedo do ma? Lasi lam ningje thekpik pu nangphan nangpu pusita nangli masap ta nangning honduk chipiri, lapen nang halabangso amonit aphanta akehingno longri. Atheke lam ningje thekpik amonit atum along aning ke-oi ason kompik lapen aning karongsi kaiketa ke-ong. Lapen lam keningje thekpik amonit atum kaiketa kematha parsikse, kematha parjangtang pensi kaiketa latum ke doji. Lasi bang lam ningjepik pu nangkepu along nangli ning honduk.